1800 пәтердің аяқталуы. Бұл бойынша, бұл мәселе бойынша біз қалалық құрылыс басқармасына, қалалық әкімшілікке ұсыныспен, хатпен шыққанбыз. Өйткені бұл жылда қайталанып отыратын үрдіс. Өйткені құрылыстың барысы жылдың басында басталады, дағыны оның аяқталу мерзімі жылдың аяғына кеп аяқталады, 90 айына. Сондықтан қалалық құрылыс бөлімі осыған құзырлы органдармен бірге жұмыс жасап, жаңа үйдің электр қуаты бар, газы бар, жылуы бар, осы мәселені қосып үлгермейді дағыны, біз осы жылдың соңында үйді пайдалануға тапсырған кезде жаңағы өздеріңіз айтып өткен коммуникациялар қосылмай қалып кететін жағдайлар болып келеді. Бірақ қазір мына нұрлы жер бағдарламасы бойынша тарқатылатын болғандықтан бұның тарқатылу мерзімі 3-4 айға созылады деп есептейтін болсақ, біздің жоспарымыз бойынша 90 айында, қаңтар айында пайдалануға берілсе, бұл біздің тұрғындардың үйге пәтер кілтін тапсыратын уақыт алдымыздағы наурыз сәуір айларында болады деп біз ойлап жоспарлап отырмыз.